Begikenndu lebe kubacaken sada pantun enda, mege. Erpantun kam? Uwe. Mantap. Beli gelang suaranya gemerincing. Cakep. Dipakai saat pergi ke pesta. Satu performance dari si Nande Ginting. Yang pastinya luar biasa. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie it tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high, every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. You say I'm loved, but I can't feel a thing. You say I am strong, when I think I'm weak. You say I'm held, when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I'm yours. And I believe, oh, I believe what you said of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I'm weak. And you say I'm held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I'm yours. Shalom man banta kerina. Ya, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina, bengket ka kita i bas PJ-nta berngi enda. Meriah ukurta, malem ateta. Mari sipesikap ukurta, labo kita banci bengket ku bas PJ-nta, memuliaken gelar Tuhan. Teklah kita, adi kita ras Tuhan, kita pasti megegeh ngasup kita ngalaken kerina si kita hadapi i bas dampar kegeluhenta. Mari siangkat pujin man Tuhan i bas KLP-nta nomor 272, Awan Kemuliaan. masa pandemi COVID-19 ini, kita tetap mengundang Tuhan. Awan kemuliaan Tuhan tetap ada dalam keluarga kita. Biarlah kita kuat oleh karena firman Tuhan. Biarlah kita semangat terus di dalam Tuhan. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, jangan pernah sekali mundur. Jangan pernah sekali takut akan apa yang kita hadapi. Percayalah, jika kita beserta Tuhan, jika kita berjalan seturut kehendak Tuhan, kita mampu melalui apa yang terjadi pada saat ini. Dan kita yakin, saudara, penyertaan Tuhan selalu ada bagi kita. Mari kita memuliakan nama Tuhan. Lebih lagi kita angkatkan pujian ini. Ya Tuhan, kami tetap rindu akan hadirat-Mu. Ya Tuhan, kurindukan hadirat-Mu memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembah-Mu. Biar awan kemuliaan-Mu turunlah memenuhi bait suci-Mu. Curahkanlah Roh Kudus-Mu memenuhi hatiku. Biar awan, biar awan kemuliaan-Mu turunlah memenuhi bait suci-Mu. Curahkanlah Roh Kudus-Mu memenuhi hatiku. Ya Tuhan, ya Tuhan, kurindukan hadirat-Mu memenuhi hatiku. Rohku sujud menyembah-Mu. Rohku sujud, rohku sujud menyembah. Lebih lagi katakan, rohku sujud. Rohku sujud menyembah-Mu. Ya, beri kemuliaan bagi Tuhan. Tetap sipuji gelar Tuhan. Sikataken, "Adi kuidah ampar bintang terang." Meriah ukurta turang ras senina. Tepuk tangan kita untuk kemuliaan gelar Tuhan. KE 263 ayat si pemena. Lebe denga kita megiken kata Dibata, mari siangkat pujin man Tuhan. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil, KLP-ta nomor 44. Ya, sope denga silanjutken PJ-nta, mari sisaksiken lebe wawancara kerna penggunaan ntah pe kegunaan positif dan negatifna penggunaan IT. Mejuah-juah nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas PJJ-nta berngi si sendah, temata e mekap ibere Tuhan kepentaren, kengasupen ras pengertin. Enda ihubungken ku bas pemakaian informasi teknologi si paksa enda sangana berkembang. E maka, i bas tengah-tengah PJJ-nta berngi enda, enggo sihadirken dua narasumber yang tidak asing lagi man banta, me bage. Sada i bas Moria nari, sada i bas Mamre nari. Enda kari sipindo uga kin kerna dampak pemakaian teknologi bas tengah-tengah kegeluhenta, gelah sue ras temata i bas berngi enda pe tole banci kita lebih erpengangkai kerna teknologi informasi enda. E maka si pemena, salam man kam. Salam. Iya, jadi ate kami nungkun i bas tengah-tengah PJJ enda, kerna dampak negatif bage pe dampak positif perkembangan teknologi enda i bas keluarga. Kai nge enda dampakna? Ibereken kami kesempatan man bandu. Ya, bujur. Jadi, untuk dampak positif lebe ya, dampak positif man keluarganta mengenai perkembangan teknologi informasi. Si pertama lebe tentuna penyebaran informasi yang cepat ya, la saja bas keluarga kecil kita, tapi bas keluarga besarta pe. Jadi adi lit berita-berita i bas keluarga besar nari, langsung sieteh. Bage pe komunikasinta ras keluarga besar pe tentuna banci ditingkatkan. Jadi ate tedehta pe banci tertambari arah teknologi informasi. Untuk keluarga kecilta tentuna miskomunikasi semakin menurun ya. Jadi, dengan adanya teknologi informasi antara nande bapa bage pe anak-anak, komunikasi banci sitingkatken. Tetapi dampak negatifnya tentuna melala kang bage, terkhusus man anak-anakta. Jadi candu adi la terkontrol anak-anakta. Ya. Misalna candu game ia, jadi la sikontrol waktuna untuk main HP. Bage pe pergaulan bebas, apalagi anak-anakta si enggo remaja ya, adi la sikontrol, dia banci terlalu terjun bebas untuk pergaulan yang bebas. Bage pe situs-situs si la mestina ibukana, jadi banci ibukana bage untuk anak-anakta. Adina untuk positif man anak-anakta, terkhusus man pendidikannya, itu akan lebih baik. Contohna, misalna, melala kita orang tua mungkin la siangka pelajaran anak-anakta, tapi sisuruh saja, "Buka aja Google," ninta bage. Misalna bahasa Inggris. On Google are. Ue, misalna, enda bahasa Inggrisna kai nina, kita la sieteh bage, sisuruh saja, "Lihat aja di Google, pakai kata kunci e, mis datna," bage. Itu mungkin positifna untuk anak-anakta. Iya, jadi enggo ituriken Moria ndai kerna dampak perkembangan informasi teknologi nandangi keluarga, percepatan informasi, ya, nandangi kade-kadenta, keluarganta, ntah ku ja pe ateta sipeseh informasi, lanai bagi si nai, taruhken surat undangan, dahi ke rumah ke rumah, terlalu banyak membuang waktu bage. Tapi genduari enda banci dalam waktu sekejap saja, banci sipeseh langsung informasi-informasi penting bage saja ngenca. Bagi kata Moria ndai, terlebih man anak-anak i tengah jabu, enda harus perlu tetap perhatian, me bage gelah ula ia salah menggunaken teknologi enda. Jadi, terlebih man kam, Moria Mamre i tengah jabu, enda perlu tetap pengontrolan ketat nandangi anak-anak. Gelahna teknologi informasi enda pe banci ipakeken alu mehuli. Ya, jadi, bujur man kam, Moria si enggo hadir. E maka, gundari sisungkun ka i bas Mamre nari, kira-kira, terlebih-lebih Mamre enda kurang lebih enggo lit 7 bulan, me bage, ikut berkecimpung i bas pengadaan ibadah live streaming, artina melala hal situhuna pengalamenna enggo i bas ngelakoken ibadah live streaming enda sesuai dengan penggunaan teknologi ras informasi enda. Maka menurutndu, kira-kira uga nge enda dampakna i bas ibadahta si sedekah enda enggo silakoken secara live streaming? Ya, persilahkan kami. Ya, bujur man bandu moderator. Jadi, kami bas live streaming, situhuna ibadahta enda enggo kurang lebih 8 bulan berjalan secara live streaming. I jenda kami sebagai tim i bas gerejanta, enda memang adi nin kami secara positifna i bas temanta bas berngi enda, enda sangat berpengaruh i bas ibadahta, khususna ibadah i bas gerejanta. I jenda, adi si pertama lebe ibahan kami waktu pandemi bulan 3 sekitar tanggal 23, memang awal-awalna memang kami sebagai tim memang sangat kewalahan. I ja kami situhuna kami labo kal berpengalaman bage kalak si deban, tapi kami berusaha gua gelah enda banci dalanken terlebih i bas gerejanta tahun enda tahun IT. Jadi, hal positif si idah kami bas live streaming enda i bas gerejanta emkap, enda banci kita mengikuti ibadah i rumah nari. Jadi, i bas anjuren pemerintah pe kita harus tetap banci ngelakoken ibadah, la kita jumpa ras temanta i bas gereja, tapi i bas masa pandemi enda, enda sada hal si positif idah kami bas live streaming bas gerejanta enda, enda tuhu-tuhu la hanya kita beribadah ku gereja, enda banci nambah kinitekenta, aminna kita ngikuti ibadah secara live streaming i bas gerejanta. Jadi, si peduaken idah kami dampak negatifna. Enda tentu lit negatif ras positifna i bas ibadahta. Jadi, adi perdiateken kami waktu live streaming, je persentase si nonton idah kami bage si kurang. Jadi, adi kita jemaat Batu Aji khususna ribuan kalak. Jadi, waktu live streaming memang idah kami rata-rata persentase sekitar 200 si nonton. Jadi, enda hal si bage kata kami ndai, la tah kami kai kendala mungkin bas kota atau bas si debanna, enda bahwa enda sadang kada hal si negatif idah kami bahwa i bas kita mengikuti ibadah live streaming, kita la ngikuti secara sakral. Bage kata pendeta i bas wari Minggu si lewat, i je katakenna man banta bahwa kita mengikuti ibadah live streaming, gua kin kita ngelakoken ibadah bage i bas gerejanta. Jadi, bage kata pendeta ndai, lit ka kita deba sanga erdakan, lit kita sanga, bage kata ndai, ntah perkundulta pe la sikap atau peruista pe la sikap. Jadi, ke depan enda harapen kami bas tim live streaming bas gerejanta bahwa aminna pe kita mengikuti ibadah secara streaming, bage pe enggo ibenaken onsite, marilah kita siikuti, bage pe kam si onsite, adi enggo seh kin waktundu mengikuti secara PJJ, rehlah kam ku gereja, bage pe secara live streaming, langa waktundu ku gereja, marilah siikuti rumah nari dengan mengikuti bagi si lakoken i bas gerejanta. Enda me sitik bas kami nari, bas tim live streaming mewakili kami bas live streaming nari. Bujur. Ya, bujur. Jadi enggo tangkas ndai ijelasken Mamre ntah pe si mewakili tim live streaming kerna dampak positif ras negatif i bas kita ngelakoken ibadah secara live streaming. Jadi artina i bas secara keluarga pe ndai dampakna enggo ituriken, e maka secara global pe ndai i bas ibadahta enggo ituriken. Artina, terkhusus i bas ibadahta enda, i ja pe kita beribadah, reh pe kita ku gereja enda ntah i rumah, enda tetaplah fokusta guna muji ras mempermuliaken gelar Tuhan. Jadi sangat bersyukur kal kita banci lit iadaken ibadah secara live streaming i tengah-tengah gerejata. Erkiteken bagi kata si kata ndai, kita banci mengurangi interaksi dengan orang banyak, mengikuti protokol kesehatan bage. Maka adi enggo lit kesempaten ibahan bagenda, ianjurken kami pe tole man banta gelahna i bas rumah nari pe kita ikut ibadah, tetaplah kita beribadah menghormati kehadiran Tuhan bage. Artina, ya tetap uga kin kita harusna beribadah, berpakaian sopan, mengikuti tepat waktu, bagelah ka silakoken, bage ya kira-kira. Jadi, enda ia ndai sitik kal siadaken kami wawancara, me bage, uga ia dampak positif ras negatifna i tengah-tengah keluarga, uga ia dampak positif ras negatifna ku bas kita ngelakoken ibadah pe bage. Jadi, ya, luar biasa, bujur i bas kehadirenndu, man kam Moria ras Mamre si enggo sempatkenndu waktundu hadir i bas PJJ-nta berngi enda. Tetap kita semangat memperhatikan anak jabunta, bage pe tetap muat bagin i bas ibadah-ibadahta si lakoken kita secara live. Tuhan si masu-masu, salam kasih persaudaraan. Bapa nande turang senina, ndai enggo sibegiken kerna wawancara sekalak Mamre bage pe Moria tentang kegunaan ntah pe kerugin penggunaan IT. Mari bengket kita ku bas pemberitaan firman Tuhan. Sope si e siangkat pujian i bas KLP-ta nomor 44. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Mari ras kita ertoto. Meriah ukur kami, Bapa, banci ka pe kami perpulungen jabu-jabu ras anggota keluarga kami, ras anak-anak kami. Erlajar kami kerna kataNdu, khususna mengevaluasi teknologi informasi si kurang lebih 1 tahun enda ipelajari kami i bas Pustaka Si Badia nari. Kam si ngajari kami, gelah kataNdu kari banci iangkai kami Kesah Si Badia dage si erdahin. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Syalom, perpulungen Tuhan. Meriah ukurta, enggo banci kita seh ku bas minggu enda, e me minggu pemena i bas tahun, i bas bulan November enda. Jumpa kita i bas PJJ-nta, janah perpulungen jabu-jabu sekali enda, senina turang si kukelengi, e me kerna evaluasi tahun gereja. 1 tahun enda kita enggo erlajar kerna teknologi informasi. Tahun gereja tahun 2020 meningkatkan kemampuan warga GBKP dalam pengelolaan informasi dan keterampilan dalam penggunaan IT atau TI. Berarti kita erlajar tentang evaluasi. Uga enggo silakoken sedekah enda, uga enggo silakoken sada tahun enda. Mari dage sioge kata Dibata si jadi renungen man banta, i bas PJJ-nta enda, ibuat i bas Keluaren 35 ayat 30 seh 35. Kuogeken man banta, tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel, anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak, ras tembaga nari. Erbahan permata-permata, ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu, ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, wol biru, ungu, ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile." Terjeng jenda me si man ogenta, alu tema si seh man banta, ibere Tuhan kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Tema enda pe khususna i bas ogenta ndai lit i bas ayat 31. Enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah ibereken Dibata man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan barang-barang si mejilena. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kegeluhen manusia enda dari waktu ke waktu mengalami perubahan, mengalami perkembangan. Dari zaman ke zaman, lit hal-hal baru si harus si ihadapi manusia. Lit hal-hal baru si ilakoken manusia. Enda igelari e me kepentaren, kengasupen, ras pengertin. Si telu hal enda e sada paket. Sada paket si ibereken Dibata man banta manusia. Berbeda ras tinepa-tinepa si deban. Kepentaren, kengasupen, ras pengertin, enda pemberian khusus, spesial man banta manusia. Ketika Allah menciptakan manusia, imago Dei, segambar dengan Allah, i je pe lit kemulian bas manusia. Ibereken Dibata kelebihen. Kita banci berpikir, kita banci berkarya, kita banci erbahan barang-barang tertentu sesuai ras kepentaren si ibereken Dibata man banta. Senina turang, i bas Kitab Keluaren, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, i jenda Musa mpertandaken man bangsa Israel, e me dua kalak, dua kalak tukang. E me gelarna Besalel ras Oholiab. Besalel ras Oholiab enda dua kalak tukang si ipake, si ibereken Dibata man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin guna banci erbahan barang-barang si mejile. Guna banci ngukurken erbahan ukir-ukiren kayu. Guna banci make kebeluhenna erbahan kain lenen halus, kain wol, ras pe banci ia pentar pe ngerencanaken erbahan barang-barang si lit enda. Jadi kepentaren si lit i bas ia e, e me kepentaren si menyeluruh. Lit idena, ipikirkenna, iukurkenna, ras ilakokenna. Dua kalak enda, e me Besalel ras Oholiab enda, ibereken Dibata kesahna man bana. Alu Kesah si lit i bas ia, e maka ngasup ia guna erbahan alat-alat si ipake i bas rumah pertoton, i bas Kemah si Badia. Jadi adi iperbandingken ras kemulian Allah, iperbandingken ras kemulian Allah, situhuna barang buaten manusia e labo kai pe. Tapi ketika Allah memberkati barang buaten manusia e, hal-hal si ibentuk manusia e, hasil karya manusia e, banci erguna i bas penyembahen man Dibata, bage pe erguna i bas kegeluhen manusia e sendiri. E me maka Dibata mbereken kepentaren, mbereken kengasupen, ras mbereken pengertin man banta manusia. Senina turang si kukelengi, erlajar kerna, ngerana kerna kepentaren, kengasupen ras pengertin. Sekalak-sekalak kita ibereken Dibata KesahNa si Badia bas banta. Kejadin 2 ayat 7. Kenca manusia itepa Dibata, iembusken Dibata kesah. Roh, ruah. Ngatakenca makana lit Kesah Dibata i bas kita. Ngatakenca maka Kesah Dibata e me si ngajari kita. Maka lit kepentarenta, kengasupenta, ras pengertinta. Jadi setiap kita enda enggo lit Kesah Dibata. Tujun Dibata mereken kepentaren, kengasupen ras pengertin e, e me gelahna si pakeken enda guna nembah Dibata. E si pertama. Jadi adi genduari ngerana kerna kepentaren, kengasupen, pengertin, ya, dari waktu ke waktu, e mengalami perkembangan. Dimulai dari revolusi industri, gelombang pertama. Enda ibenaken i bas abad 17 i Inggris, ya, terus ku Eropa ras Amerika. Revolusi industri, perkembangan industri. E maka iterusken kenca e gelombang si peduaken, revolusi industri si peduaken i bas abad ke-28. I ja i jenda enggo idatken dingen ipakeken tenaga listrik guna banci nampati manusia i bas reproduksi, i bas distribusi ras si debanna. Dari waktu ke waktu mengalami perkembangan. E maka selanjutna, revolusi industri si peteluken i bas tahun 1970 i Amerika. Enggo mulai idatken sistem teknologi informasi. Janah pe, i bas revolusi industri si peteluken enda, perkembanganna lebih pesat asangken revolusi industri pertama ras kedua. Janah genduari, seh me kita ku bas tahun 2000-an, e gelombang si peempatken. Enggo mulai terjadi i jenda penerapan teknologi modern i bas kerina aktivitas manusia. Ekonomi, konsumsi, produksi, kehidupan sehari-hari, lanai lit baleng-balengna i bas kerina kegiatan manusia. Jadi bas zaman enda, ya, revolusi industri si peempatken enda, teknologi informasi menguasai kegeluhen manusia. Banci kataken enda me ulihna kepentaren, kengasupen ras pengertin si ibereken Dibata man manusia. Manusia bisa berpikir, manusia bisa berkarya, manusia bisa menemukan hal-hal yang baru dalam kehidupannya. Tapi si inget kai tujun Dibata. Dibata mereken kepentaren, kengasupen, pengertin e, tujunna kai? Si pertama ning kami ndai e me guna nembah Dibata. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia, Besalel ras Oholiab ndai, kepentarenna, kebeluhenna e ipakena guna nembah Dibata. Mbangun rumah pertoton bait suci Allah. Jadi kepentaren si lit i bas kita e pe, teknologi informasi e me ulih kepentaren manusia. Sipakelah e, senina turang si kukelengi, guna nembah Dibata. Uga carana? E bage. Uga carana teknologi informasi enda sipake guna nembah Dibata? Kecenderungan manusia iperbudak oleh hasil dari ciptaan manusia itu sendiri. Teknologi itu buatan manusia, tapi manusia diperbudak oleh teknologi. Salah sada contoh e me kecanduan teknologi. Zaman genduari, lanai anak-anak ngenca kecanduan teknologi. Tapi kita kalak dewasa pe. Teknologi informasi e me hasil buatan manusia, hasil kepentaran manusia. Tapi banci e maba kebenen. Erdauhna kita ras Tuhan. Erdauhna kita ras keluarganta. Erdauhna kita ras anak-anakta. Sura-sura dagingta si pejangjang, si pebelin. Teknologi informasi hasil karya manusia. Tapi teknologi informasi megati memperbudak manusia, adi la kin lit i je penyembahen man Dibata. Ndai i bas wawancara enggo sidah uga positifna teknologi informasi enda i tengah-tengah keluarga. Banyak hal positif yang bisa kita lihat. Mempererat kasih. Yang jauh bisa semakin dekat, tapi hati-hati. Jangan-jangan yang dekat semakin jauh. Keluarga yang jauh kita bisa lihat video call setiap hari. Jangan-jangan keluarga yang dekat tidak kita lihat wajahnya satu hari penuh. Maka teknologi informasi ulih kepentaran manusia, pakailah guna nembah Dibata. Adi Dibata je, kuasa Dibata je si erdahin, maka teknologi informasi enda sipake bagi sura-sura Dibata, si ngena ate Dibata. Si peduaken, kai kin tujun Dibata mere kepentaren, kengasupen, pengertin e? Adi ndai si pemena e me guna nembah Dibata. Si peduaken, membangun hubungan manusia sada ras si debanna, mempermudah kehidupan manusia. Teknologi informasi e mempermudah kita. Mempermudah kegeluhenta. Si enggo mesera e pe banci ernukahna. Adi ndai, Oholiab enda ibereken kengasupen man bana ertukang kain. Beluh ia pe ngajarken man kalak si deban kebeluhenna e. Mempermudah kita beribadah bangsa Israel i bas kemah perjumpaan enda. Teknologi informasi e mempermudah kehidupan manusia. Genduari sidah me bage melala hal si banci mempermudah kita. Transportasi, ya, transportasi udara. Adi gelgel e istilahna besi, kai? Besi yang bisa terbang, nina. Mempermudah transportasi, komunikasi, mempermudah. Mungkin awal-awal tahun 2000-an ya, atau tahun 99, tahun 90-an, lenga bagenda kal perkembangan teknologi enda informasi. Nelpon pe terpaksa ku wartel. Labo banci kita pedas ndatken berita. Bicara lit pe berita dukacita, sukacita i kuta nari, ndekah maka seh, mesera ngehubungisa. Mungkin tahun 2000-an, ya, 90 akhir enggo mulai mempermudah secara komunikasi. Teknologi informasi, tapi hasil pemeta manusia enda, ate Dibata mempermudah kegeluhenta. Senina turang si kukelengi, ola berubah mempersulit kegeluhenta. Banci kin teknologi informasi enda mempersulit kegeluhen manusia? Banci. Kejahatan semakin berkembang. Kejahatan semakin merajalela. Ikut Tuhan mempersulit kehidupan kita. Anak si nguda i bas media sosial pe enggo ngelakoken hal si la ngena ate Dibata. Anak si nguda pe, ya, banci tergoda nandangi kalak si enggo metua. I bas media sosial banna foto profilna nguda denga. Ie nguda denga kap e. Lo dalih. Kenalen-kenalen lebe. Sipuji-pujin lebe bage. Pujikenna ka anakta e. Ie enda nguda denga pujikenna ka aku. Dungna jumpa i bas sada ingan, ibenekenna anak e. Banci maba kesusahen man banta. Banci maba perbeben man banta. Adi la kin sipake e bagi si ngena ate Tuhan. Senina turang si kukelengi, Melala kejahatan si terjadi. Rumah tangga banyak yang hancur. Banyak yang hancur. Rumah tangga melala ceda. Erkiteken kai? Teknologi informasi bukan mempermudah, tapi ternyata bisa mempersulit kehidupan manusia. Istilah CLBK, labo man anak singuda ngenca berlaku e, tapi man keluarga-keluarga Kristen e pe banci berlaku e. Grup alumni lebe, jumpa je ras mantanna. Dungna ercerita-ercerita, dungna enggo mekuah atena, kepeken mantanna ndai la harmonis rumah tanggana, dungna kai hancurkenna keluargana. Banyak hal. Informasi teknologi bukan mempermudah, tapi menghancurkan, mempersulit kehidupan kita. Oleh sebab itu, saudara-saudariku yang terkasih, adi siundang Tuhan i je, singet. Adi siundang Dibata hadir, hasil pemete, kepentaren manusia enda maba hal si mehuli man banta. Mari dage sipekena, sievaluasi. Uga pemakaian teknologi informasi sedekah enda, adi lit si man pekenan, ola tertaren-taren, pekenalah gundari. Man anak-anakta pekenalah. Ula kari anak-anakta si pediat, labo ia belajar secara online. Labo ia Zoom ras guruna, tapi hal-hal si la mehuli ilakokenna. Mari siperdiateken. Gelah tuhu-tuhu teknologi informasi, hasil kepentaren, kengasupen, ras pengertin si ibereken Dibata e, maba kiniulin man banta. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, iberekenndu kepentaren man kami, kebeluhen, kiniulin, kengasupen ras pengertin. Masing-masing kami ibereken Kam, gelah banci kami ersembah man bandu alu tutus. Gelah banci mempermudah kegeluhen kami, mempererat kasih di antara kami. Ajari kami, Bapa, i bas makeken ulih kepentaren, pengertin, ipakeken kami bagi si ngena atendu. Ipakeken kami alu mbiar man bandu. Gelahna teknologi informasi enda, hasil buaten manusia enda, maba dampak si mehulilah man kami. I jah i jenda melala dampak-dampak negatif si la mehuli, baik i tengah-tengah keluarga, i tengah-tengah ibadah kami. Tapi enda kerina banci pekena kami, Bapa. Pasu-pasu kami, sempurnaken katandu enda. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Ya, kenca ndai enggo sibegiken kerna Kata Dibata, mari bengket kita ku bas mereken persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Sipepulung persembahenta. Sembari kita pepulung persembahenta, siangkatken pujin man Tuhan, kita pendendenta nomor 282, ayat si pemena saja. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kel ateNdu aku, si parkap ngarundu bangku. Lias ateNdu lanai terbilang, si kupuji Kam tep-tep wari. Mari ertoto kita. Persembahan kami enggo ipepulung kami, Bapa. i bas jabu kami sekalak-sekalak. Iendesken kami, laporken kami ku bas pengurus PJJ kami. Meriah ukur kami, malem ate kami, metedeh pe kami, pulung ras-ras teman kami sada kiniteken i bas perpulungen jabu-jabu kami. Ngarap kami, Bapa, i bas tahun 2021 pepagi, banci kami ras-ras pulung, ersembah muji Kam. Ertoto pe kami man baNdu, kerna perpulungen jabu-jabu kami si terakhir i bas tahun 2020 enda, e me Rabu si reh. Pasu-pasuNdu kerina banci erdalin alu mehuli. Bapa, ertoto kami nandangi kegeluhen kami, anak-anak Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu. Ertoto kami kegeluhen bangsa negara kami, tetap ipasu-pasu Tuhan. Pemimpin-pemimpin kami, pemimpin-pemimpin yang takut akan Tuhan. Ertoto kami kerna pemakaian teknologi informasi i tengah-tengah kerina bangsa ras negara kami enda. Ipakeken kami guna kemulian gelarNdu, Bapa. Adi teknologi informasi paksa enda erbahanca i jah i je turah perubaten, perjengilen, turah perselisihen, merasa diri lebih benar, merasa kelompok lebih hebat. Kerina Kam si mbukaken pusuh peraten kami. Gelar teknologi informasi enda, kami banci mereken informasi-informasi si mehuli, khususna kami anak-anak Tuhan. Kami banci mencerna si mehuli, mbegiken si mehuli, si nambahi kiniteken kami, si labo maba perubaten, Bapa. Si labo maba kejahaten, kepiceten ukur. Tapi teknologi informasi enda banci pake kami guna kinirsadan kami. Bapa, ertoto kami ku Kam. I bas kerina dampar geluh kami pasu-pasu. Endam kami, Bapa, endesken kami pertoton syafaat kami enda ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu. PJJ-nta enggo dung, Dibata si masu-masu kita. Salam kasih persaudaraan.